أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد، طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. Ya Allah, kayakanlah kami dengan ilmu, hiasilah kami dengan kelembutan, muliakanlah kami dengan takwa, dan percantikkanlah kami dengan sehat wal afiat. Amin ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar jemaah Masjid Fastabiqul Khairat? Sehat? Mudah-mudahan terus sehat melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita lanjutkan pembahasan kitab Ensiklopedia Akhir Zaman. Jadi kita telah bahaskan semua tentang tanda-tanda kecil, yakni tanda-tanda sugro, tanda-tanda kecil kiamat yang belum terjadi dan juga yang sudah terjadi. Dan yang saya sampaikan itu, yang ada baca WA-nya? Ada? Tak ada? Ada dikirim? Pak Asif udah dikirim kan? Jadi kalau anda lihat situ, tanda-tandanya itu hanya mungkin sekitar 30 atau 40 yang kita telah bahaskan, dan itu hanya sedikit lebih banyak daripada itu tanda-tanda kecil. Cuma saya ambil yang paling penting sahaja, kan, yang sangat-sangat penting yang belum terjadi. Maka anda lihat hanya dalam puluhan, sebenarnya ratusan tanda-tanda kecil kiamat. Fahim dong? Baik, sebelum kita pergi, selesai sudah tanda-tanda kecil, tanda-tanda sughra, maka kita akan bahas bab yang penting yang berikutnya. Sebelum ke tanda besar, maka kita akan lihat satu bab yang penting, yakni Al-Mahdi Al-Muntazar, yakni kedatangan Imam Al-Mahdi. Baik. Imam Al-Mahdi, kedatangan, kemunculan Imam Al-Mahdi ini tanda kecil atau tanda besar? Tanda kecil atau tanda besar? Maka ulama khilaf, kan, ketika membahas tentang Imam Al-Mahdi. Ada yang kata termasuk tanda besar kiamat, tapi ada juga yang kata bukan tanda besar. Dalil mereka apa? Ketika Nabi menyebutkan 10 tanda besar kiamat, di situ tidak termasuk Imam Al-Mahdi. Ketika Nabi sebut tanda kiamat itu tidak akan terjadi hatta kalian lihat 10 tanda besar. Ini awid Dajjal, kedatangan Dajjal, keluarnya asap dukhon, kan, turunnya Nabi Isa. Maka semua itu disebutkan, tapi Nabi tidak menyebutkan tentang Imam Al-Mahdi dalam tanda besar itu. Maka ulama menyimpulkan bahawa Imam Al-Mahdi, kedatangan beliau itu adalah pembatas di antara tanda kecil dan tanda besar. Jadi sebelum terjadinya tanda besar, maka akan muncul Imam Al-Mahdi. Boleh faham? Jadi Imam Al-Mahdi di antara tanda kecil dan tanda besar kiamat. Fahim dong? Fahim dong? Maka letak pembatas. Jadi sebelum terjadinya 10 tanda besar kiamat, maka akan muncul terlebih dahulu Imam Al-Mahdi. Jadi Dajjal muncul dahulu atau Imam Al-Mahdi dahulu? Dajjal dulu atau Imam Mahdi? Ya, kan saya kata kalau tanda besar Dajjal, maka Imam Mahdi muncul terlebih dahulu sebelum Dajjal. Baik. Fenomena tentang Imam Al-Mahdi disebutkan di sini. Ada ulama yang
tetap kita bahaskan juga nih. Tidak semua ulama yang mengakui adanya Imam Mahdi. Boleh faham? Tidak semua ulama yang mengatakan Imam Mahdi itu memang ada. Ada ulama yang memberikan dalil bahawa Imam Mahdi itu tidak ada. Itu hanya fiksi. Malah mereka memberikan dalil. Di antaranya siapa? Imam Al-Hasan Al-Basri. Imam Hasan Al-Basri, seorang tabi'in, murid yang banyak belajar dengan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kan? Imam Hasan Al-Basri, beliau tidak percaya dengan kedatangan Imam Al-Mahdi. Bagi beliau, Imam Mahdi yang disebutkan dalam hadis adalah Nabi Isa alaihi salam. Jadi bagi beliau berpandangan bahawa Imam Mahdi yang Nabi sebut dalam hadis itu merujuk kepada Nabi Isa. Ini satu pendapat beliau. Terus imam-imam lain yang mengingkarinya seperti Imam Mujahid. Imam Mujahid pun sama, tabi'in besar. Beliau pun mengatakan Imam Al-Mahdi itu tidak ada kecuali merujuk kepada Nabi Isa alaihi salam. Terus ada juga tokoh sejarawan yang terulung, yakni Ibnu Khaldun. Ibnu Khaldun pun mengingkari kedatangan Imam Al-Mahdi. Jadi semua ulama ini mereka berikan dalilnya apa? Mereka kata tidak ada dinukilkan dalam hadis Sahih Bukhari. Malah ada ulama-ulama yang datang sekarang nih. Dia kata dalam hadis yang paling sahih, hadis Bukhari Muslim, tidak disebutkan tentang Imam Al-Mahdi. Nah, yang semua disebutkan dalam Musnad Ahmad, Ibnu Majah, kan, disebutkan oleh imam-imam yang lain, tapi Imam Muslim dan Imam Bukhari tidak menyebutkan tentang Imam Al-Mahdi. Maksudnya apa? Tidak ada hadis sahih tentang kedatangan Imam Al-Mahdi. Terus yang dibicarakan di situ mereka hanya sebut, ada yang katakan, satu saya berikan contoh hadis sahih yang disebutkan oleh Bukhari Muslim. Apa dia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kaifa antum? Bagaimana keadaan kalian? Iza nazzala ibnu Maryam fikum." Ketika turunnya Isa ibnu Maryam di tengah kalian. Wa imamukum minkum. Sedangkan imam dari kalangan kalian. Nah, ini merujuk kepada kisah apa? Ketika Nabi Isa turun dari langit, kan? Maka bagaimana keadaan umat Islam ketika itu sudah ada imam di kalangan kalian, yakni kisah tentang ketika solat subuh Nabi Isa turun, iqamat sudah dilaungkan, maka ketika itu seorang pemimpin maju untuk menjadi imam solat subuh, maka ketika itu turunnya Nabi Isa dari langit, maka imam ini berundur ke belakang, langsung mempersilakan Nabi Isa menjadi imam solat subuh. Maka Nabi Isa menolak. Nabi kata, kalian pemimpin untuk umat ini, maka kalianlah yang wajib jadi imam. Aku ni makmum, aku ni pengikut Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kata Nabi Isa kepada imam tersebut. Maka hadis ini riwayat Bukhari Muslim, hadis sahih, tapi tidak disebut kalimat Al-Mahdi, kecuali disebut imamukum, imam kalian. Faham tak? Maka masuk akal juga. Tapi kalau nak lihat jumhur ulama, apalagi ulama ahli sunnah wal jamaah, mereka mempercayai kedatangan Imam Al-Mahdi. Faham tak? Faham tak? Jadi kesimpulannya, Imam Al-Mahdi ada, wujud dan akan datang. Dan ulama yang katakan sama seperti Isa itu bukan, dalilnya boleh dipatahkan. Isa lain, Imam Al-Mahdi lain. Faham tak? Faham tak? Jelas nih? Jelas? Baik. Lanjut. Baik. Apa maksud Imam Al-Mahdi? Ingat, Imam Al-Mahdi bukan nama kecuali gelaran ataupun panggilan. Nama Imam Al-Mahdi itu nama yang lain, bukan Mahdi. Mahdi itu gelaran.
Imam Al-Mahdi bermaksud pemimpin yang diberi hidayah, pemimpin yang diberi petunjuk. Itu maksud Al-Mahdi. Jelas? Jadi kalau ada yang kata saya Imam Al-Mahdi, kalau nama dia Mahdi, dia bukan Imam Al-Mahdi. Sebab nama Imam Al-Mahdi lain. Sebagaimana hadis Nabi SAW. Apa kata Nabi SAW? Hadis riwayat Imam Ahmad. Walaupun hadis-hadis ini hadisnya ada yang dhaif, ada yang hasan, tapi yang ini hasan. Apa kata Imam Ahmad merujuk kepada hadis Nabi SAW? Maka nama Al-Mahdi itu adalah Muhammad bin Abdullah. Apa? Muhammad bin Abdullah. Yakni namanya, kata Nabi SAW, dunia ini tidak akan kiamat kecuali kecuali sebelum datangnya seorang laki-laki, rajulun, seorang pemuda di kalangan bangsa Arab yang namanya seperti nama aku dan nama ayahnya seperti nama ayahku, dan dia dari ahlul baiti, dari keturunanku, dari keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Imam Al-Mahdi namanya apa? Muhammad bin Abdullah ataupun Ahmad bin Abdullah boleh, kan? Muhammad atau Ahmad bin Abdullah. Nama ayah Nabi Al-Alawi, dari keluarga Ali, Al-Hasani, Al-Asani dari cucu Hasan. Kenapa saya kata Hasan? Sebab ada juga mazhab yang lain yang mengatakan dari jalur Husain, yakni orang-orang Syiah. Jadi Syiah kata Imam Mahdi, mereka percaya kedatangan Imam Mahdi dan mereka percaya adanya Imam Al-Mahdi, tapi keturunannya dari jalur Husain, bukan Hasan. Tapi kita ahli sunnah wal jamaah percaya bahawa Imam Al-Mahdi itu keturunan Hasan, dari Hasan. Boleh faham? Jadi nama beliau apa? Muhammad bin Abdullah, kan? Al-Alawi Al-Hasani, dari jalur apa? Hasan, keturunan Hasan. Fahim dong? Baik, ada pertanyaan sampai di sini? Ada pertanyaan? Belum. Baik. Bila beliau akan muncul? Ni pembahasan yang panjang. Bila beliau akan muncul? Imam Al-Mahdi. Beliau akan muncul, kata Nabi SAW, hadis riwayat Al-Hakim dalam Mustadraknya daripada Abu Sa'id Al-Khudri. Nabi SAW bersabda, Al-Mahdi akan muncul di akhir umatku. Allah akan memberikan hujan kepadanya, bumi akan mengeluarkan tumbuhannya, dan dia, yakni Al-Mahdi, akan memberikan harta dengan pemberian yang benar. Haiwan ternak akan menjadi banyak, umat akan menjadi agung, dan dia Al-Mahdi akan hidup selama 7 atau 8 tahun. 7 atau 8 tahun. Baik, bila akan muncul? Ketika di hujung fasa yang kita kena belajar fasanya. Fasa yang berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Yang mana? Fasa yang ingat, Nabi kata kiamat tidak akan terjadi kecuali umat ini melewati 5 fasa. Fasa yang pertama, fasa nubuwah, fasa kenabian. Fasa kenabian sudah berakhir. Terus fasa kedua, fasa pemerintahan sahabat-sahabatku, yakni khulafa ar-rasyidin. Terus fasa yang ketiga, mulkan addan, fasa kerajaan monarki ataupun kerajaan menggigit, yakni khalifah dipilih bukan secara syura tapi dipilih secara warisan keturunannya. Maka fasa ini sudah berakhir.
Bani Umayyah, Bani Abbasiyah, Turki Utsmaniyah, sudah berakhir fasa yang ketiga. Terus masuk ke fasa yang keempat, Nabi SAW bersabda, yakni mulkan jabarian, fasa pemerintahan penguasa-penguasa yang zalim. Terus akan masuk ke fase yang kelima, yakni fase ala minhajin nubuwah, fase pemerintahan seperti aku dan sahabat-sahabatku. Baik. Jadi transisi antara fase keempat kelima. Jadi penghujung fase keempat, yakni sekarang. Sekarang tu bila? Tidak lama lagi. Ingat, jangan main tebak-tebak ni. Kita belajar ilmu akhir zaman, saya paling tidak suka, malah saya tidak menyetujui kalau kita berikan tahun, apa dia? Tahun ketika mengkaji hadis akhir zaman. Contoh, ada ustaz yang kata Imam Mahdi akan keluar tahun 2025. Nah, ini ustaz yang seperti ini Anda boleh tolak dia punya persaksian. Sebab apa? Dia pandai jadi tukang ramal. Jadi apa bedanya kita dengan orang barat? Kan dia kata kiamat akan terjadi tahun 2012. Malah ada filmnya, betul? Kan 2012. Ini dah berapa tahun dah deh? Sudah kiamat? Belum. Jadi kalau ada ustaz-ustaz yang beri tahun, maka saya kata tolak ke tepi persaksiannya, kan? Tolak ke tepi pendapatnya, sebab kita tidak tahu bila terjadi kiamat, tidak tahu tanggal secara pasti. Jadi kita cuma tahu tanda-tanda. Malah tidak boleh kita mengatakan, nah, tanda ini sama seperti ini, tanda ini merujuk kepada fenomena ini. Belum tentu. Contoh, ada yang kata, maaf nih, Erdogan Al-Mahdi zaman sekarang, betul? Erdogan Presiden Turki, apa kaitan dengan Al-Mahdi? Tak ada kaitan. Boleh faham nih? Nama dah tak sama, kan? Nama dah tak sama. Faham dong? Apa lagi, maaf nih, ramai yang ngaku jadi Al-Mahdi. Maka saya kata, ramai yang tidak berani mengaku Nabi Isa. Kenapa? Cuba jelaskan dengan saya. Kenapa ramai orang mudah dia mengaku dirinya Al-Mahdi daripada dia mengaku dirinya Nabi Isa? Kenapa ramai lebih suka Al-Mahdi dikatakan dirinya, bukan Nabi Isa? Kenapa? Bukan tanggung dosa. Tak bisa turun dari. Kalau Nabi Isa alaihissalam banyak mukjizat, boleh sembuhkan orang sakit, boleh hidupkan orang mati. Ini mukjizat yang ada pada Nabi Isa. Kalau ada seseorang yang mengaku Nabi Isa, maka kita boleh kata tunjukkan mukjizat, dan itu akan ditunjukkan oleh Dajjal. Sebab apa? Dajjal copy pastenya Nabi Isa. Apa yang Nabi Isa boleh buat, Dajjal boleh buat. Maka ramai yang tersesat dengan Dajjal berbanding Imam Al-Mahdi. Kan? Senang. Imam Al-Mahdi namanya Muhammad bin Abdullah. Senang-senang ngaku keturunan Nabi. Kan? Mudah kan? Mudah. Ada pernah, maaf nih, ini pengalaman pribadi saya. Di Malaysia, ada yang datang jemaah, tiba-tiba dia kata, Ustaz, saya Al-Mahdi. Saya apa? Al-Mahdi. Saya pun senyum. Saya pun lihat abang ni, Masya Allah, alisnya ni hampir sambung. Baik, ciri pertama dah bagus abang. Dahi lebar, seperti Nabi sebut. Alis Imam Mahdi itu hampir bersambung. Terus dahi Imam Al-Mahdi itu luas, lebar. Ciri dah ada. Kan? Terus badannya kekar. Kan orang ni kalau ditumbuk saya sekali memang tumbanglah saya. Kan? Orangnya badan besar. Saya kata, oh baik bang, ciri dah ada dah ni. Muka
dah lah ada sikit-sikit Arabnya kan. Hidung mancung, baik dah ada kan. Dahi lebar, terus alis bersambung. Terus dia berkata, betul Ustaz, ramai yang tak tahu, Ustaz boleh nampak, yang lain tak boleh nampak. Dia pun bilang begitu dengan saya. Terus saya kata, baik, Bapak pandai baca bahasa Arab? Tak bisa ternyata. Tak bisa. Saya kata, aduh dah, situ silapnya bang. Imam Al-Mahdi pandai bahasa Arab. Terus saya takut nih, saya doakanlah harap-harap dia tu tak masuk kelas bahasa Arab. Kelas belajar tentang bahasa Arab. Ni orang-orang seperti ini mudah apa? Nak kata apa ni? Mudah terpedaya. Orang kita ni mudah terpedaya dengan seperti ini, kan? Hidung tak mancung langsung ngaku dirinya Al-Mahdi, kan? Fahim dong? Jelas nih. Baik, Al-Mahdi dari keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, ada pertanyaan sampai di sini? Ada? Ya, silakan Pak Asep. Pak Asep dulu. Berarti yang sebelum 1500 itu waktu juga Ustaz. Karena Nabi yang memperkirakan. Baik, hadis itu hadis sangat dhaif. Sangat dhaif. Ingat kita, kalau kita belajar ilmu hadis, kalau hadis dhaif hanya sebagai rujukan tambahan, tapi tidak bisa dijadikan hujah. Nak berdebat dengan orang pakai hadis dhaif tak bisa. Boleh faham? Jadi untuk amalan peribadi, fadilah amal itu boleh. Kan, untuk info tambahan. Maka ada hadis tadi, umat Islam tidak akan hidup lebih dari 1500 tahun. Nah, maka hadis itu hadis dhaif. Bisa lebih, bisa kurang. Ini tahun keberapa Hijriah? 1445. Baik, kita ambil lah kiamat itu 1500 contoh. 1500 dikurangi 1445. Berapa tahun tinggal? Okey, 55. Belum selesai pengiraannya sebab kalender hijrah dikira ketika Nabi berhijrah ke Madinah. Maksudnya 13 tahun berada di Mekah belum masuk ke dalam pengiraan tadi. Kurangi lagi 13. 55 kurang 13. 42 tahun akan terjadi kiamat. Baik, bisa pakai hadis ni? Tak bisalah. Harus kita lihat tanda-tandanya. Sudah berlaku tanda-tandanya belum? Belum. Duhan belum muncul. Dajjal belum muncul. Nabi Isa belum turun. Maka hadis ini belum lagi boleh dipakai. Gitu Pak. Cuma untuk tambahan kita, tidak lama lagi kiamat, persiapkan diri. Nah, itu boleh. Tapi percaya kiamat akan terjadi 1500 tahun, itu belum tentu benar. Jelas? Jelas. Baik, silap Pak, lanjut Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau Ustaz jelaskan tentang kiamat besar, kiamat kecil itu nampaknya agak jelas. Yang tak jelasnya apa? Cuma secara umum, kalau secara khusus untuk pribadi seseorang hamba-hamba, kan dia tetap mendapatkan kematian. Betul. Terus? Salah satu dengan adanya mati mendadak ini, apakah tidak ada ciri-ciri khusus atau sebab mati mendadak? Karena sakit, ada peringatan daripada Allah kepada hambanya, atau akan panggil misalnya mati mendadak atau dan lain sebagainya lah. Mati mengejut maksudnya? Nah, kenapa tidak ada ciri-ciri khas khusus untuk kiamat kecil bagi hamba Allah tersendiri? Kalau dijelaskan oleh Pak Ustaz itu sudah jelas. Iya. Ini. Betul. Tapi khusus untuk pribadi seseorang itu, kenapa tidak ada ciri-ciri khusus tanda? Maksudnya Bapak nak tahu kematian itu ada tanda-tandanya? Ya.
Kalau begitu mudahlah hidupnya Pak. Betul. Kalau kita tahu bila kita mati, mudah apa tidak hidupnya? Jadi contoh, Bapak tahu dah tanda ni, aku akan meninggal. Kalau terjadi tanda ni, tak lama lagi aku akan mati. Maka Bapak akan mudah, santai dulu nih, esok baru taubat. Itu sebabnya Allah merahsiakan kematian. Jadi Allah cabut nyawa kita dalam keadaan mengejut. Mungkin waktu itu tengah beramal soleh, maka matinya menjadi husnul khotimah. Ataupun kalau dia tengah berbuat maksiat, langsung Allah cabut nyawanya, mati su'ul khotimah. Jadi kematian ini memang tidak dapat diprediksi bila akan terjadi. Cuma tandanya itu mungkin berbeza Pak. Ingat nih, kalau Bapak baca artikel, 100 hari sebelum mati, 40 hari sebelum mati, tanda-tanda itu belum tentu benar. Sebab masing-masing berbeda tanda-tandanya, tak sama. Tapi yang sahih yang Nabi sebutkan, apa dia? Sebelum dia meninggal, dia sempat mengucapkan la ilaha illallah. Terus dahinya keringat, matinya pada malam Jumat ataupun pada hari Jumat. Itu tanda-tanda yang Nabi sebutkan, tapi tidak semua akan mendapat tanda-tanda itu. Jadi memang dirahsiakan oleh Allah tentang waktu kematian kita. Bila-bila malaikat Israel boleh cabut nyawa kita. Memang begitulah hidup ni. Maka persiapkan diri kita tetap berada dalam jalan yang benar. Maka mati pun jadi husnul khatimah. Kan? Jelas Pak? Maka kita tidak tahu ada orang meninggal tua nanti. Kan kita pun tak bisa kata aku akan meninggal usia 80 tahun. Ada yang bisa bilang begitu? Anak kecil pun boleh mati. Pemuda yang baru usia 30 tahun pun boleh mati. Kerana itu Allah merahsiakan tanggalnya. Gitu je Pak. Sip? Okey, ada yang lain? Ya Bu, ada pertanyaan Bu? Tak ada? Lanjut? Baik, terus. Al-Mahdi itu termasuk golongan kami, kata Nabi SAW, Ahlul Baiti, dan Allah mengislahkan, kan? Yuslihu, ya, Allah mengislahkan. Apa maksud islah? Fi lail. Allah mengislahkannya dalam satu malam. Maksudnya apa? Al-Mahdi itu orang yang biasa. Apa dia? Biasa. Maksudnya apa? Orang yang seperti kita, orang yang manusia biasa saat ini. Kalau beliau dah hidup, andaikan kita kata beliau dah hidup sekarang, dan beliau hidup sebagai orang biasa. Cuma satu saja kelebihan beliau, apa dia? Nasabnya menyambung kepada Nabi SAW dari, maksudnya seorang Habib keturunan Nabi. Cuma beliau ini saat ini kalau hidup, saya kata saat ini andai beliau hidup sebagai orang biasa. Maksudnya tidak tampil sebagai seorang ustaz pendakwah. Maksudnya orang tak kenal, bukan figur yang terkenal. Sebab beliau sekarang ini low profile. Apa low profile? Low profile. Orang tak kenal ni, ni Habib yang terkenal ni. Bukan macam ni Habib Umar, bukan. Maksudnya orang yang bukan tampil di depan khalayak umum. Tapi beliau ni hidup seperti orang biasa, solat 5 waktu, baca Quran, biasa. Seperti biasa. Tapi Allah mengislahkannya dalam satu malam. Apa maksudnya? Allah memperbaiki diri Imam Mahdi ni daripada tak pandai berbicara, boleh berpidato. Daripada orang yang tidak tahu tentang perang, boleh tahu tentang strategi perang. Nah, maksudnya Allah memberi ilham, maka disebut Al-Mahdi yang diberi petunjuk dalam satu malam. Maka kalau ada yang kata saya Mahdi, tolak. Sebab Imam Mahdi cirinya apa? Dia tidak mengaku sebagai Al-Mahdi. Ketika orang kata ente Mahdi, dia akan kata bukan saya
Al-Mahdi. Tapi sekarang kan orang kata, sila saya Al-Mahdi, ni nombor rekening saya, masukkan donasinya ke sini. Jadi Imam Mahdi cirinya apa? Dia menolak menjadi Al-Mahdi. Maka Nabi sebut sini, Allah memberi dia, setelah itu diangkat, maka dipaksa untuk mengaku dirinya Al-Mahdi. Setelah dipaksa, baru dia berdoa pada Allah, ya Allah, orang mengangkat aku sebagai Al-Mahdi. Bagaimana ni ya Allah? Aku tak pandai. Aku tidak tahu tentang ilmu ini ya Allah. Maka Allah mengislahkannya, memperbaiki diri Al-Mahdi dalam satu malam. Ini wajib kita imani. Maksudnya apa? Allah mengilhaminya. Allah berikan semua hikmah, ilmu tentang bagaimana berjuang di akhir zaman. Maka baru setelah itu, baru Imam Mahdi menjadi orang yang hebat dalam berpidato, strategis perang dan sebagainya. Fahim dom? Jelas? Baik, sekarang pertanyaannya, bila beliau akan muncul? Bila? Besok? Sudah muncul? Baik, sekarang pertanyaan berikutnya, di mana beliau tinggal sekarang? Di bumi, tahulah, di bumi, takkan di planet mana pula Pak? Di bumi di mana? Palestina. Pandai pula dia Palestina. Ingat tadi Nabi kata apa? Imam Al-Mahdi sepertiku, kata Nabi, seperti aku dari keturunanku. Namanya seperti namaku, nama ayahnya seperti nama ayahku. Dia akan diangkat menjadi Mahdi ketika usia aku diangkat menjadi Rasul. Usia 40. Maksudnya sama seperti kisah Nabi SAW. Jadi sirahnya sama, sejarahnya, hidupnya sama. Jadi Al-Mahdi lahir di mana? Jadi dua riwayat. Ada yang kata lahir di Mekah, ada yang kata lahir di Madinah. Dua-dua tidak ada yang boleh membuktikannya. Kita ambil sebagai, maksudnya apa? Lahir di bumi Hijaz, di tanah Arab, tanah Haramain, sama ada Mekah atau Madinah. Sekarang tinggal di mana? Di Indonesia. Di mana? Madinah. So apa? Kisah nanti kita belajar, Mahdi akan lari ke Mekah, dan di Mekah beliau akan dibaiat, diangkat menjadi seorang Mahdi. Maksudnya apa? Dari Madinah. Mungkin saat ini beliau tinggal di Madinah. Andai sudah lahir, sudah lahir, dan sudah sekarang ini mungkin usianya seorang pemuda lah kita katakan, hampir 40. Wallahu a'lam bisawab. Maka saya tak berani nak katakan, tapi secara pasti lahir di Mekah dan tinggal sekarang di Madinah. Faham dong? Baik, ciri-ciri Mahdi ni. Nah, ingat, ciri-ciri Mahdi tak ada semuanya hadis sahih. Semuanya hadisnya dhaif. Hanya Nabi sebut dua cirinya. Apa dia? Ni, alisnya hampir bertemu. Hampir bertemu. Apa betul? Alisnya seperti bulan sabit. Apa bulan sabit? Melengkung, tajam. Bukan ibu-ibu cukur ya, bukan. Memang aslinya melengkung. Bentuk dia langsung hampir menyambung. Terus Nabi sebut mancung hidungnya. Bukan mancung ke dalam, mancung ke. Jadi lucu kadang-kadang kan orang ngaku Mahdi, tengok hidungnya hidung pesek. Hidungnya mancung dan dahinya lebar. Maksudnya luas, lebar. Dahinya luas. Itu sahaja ciri yang sahih. Yang lain semua hadisnya dhaif, malah hadis yang mungkar, hadis palsu. Apa tadi?
Terus janggutnya, janggutnya orang kita sebut janggut teroris. Apa janggut teroris? Apa janggut teroris? Panjang tebal. Janggutnya tebal. Itu sahaja hadis yang benar. Yang lain semuanya Allahu alam bisawab. Di sini sebutnya ada tahi lalat. Itu kan boleh manusia buat, boleh letak tahi lalat, betul? Dan ada yang kata ada tanda kenabi, ada tanda Imam Mahdi di belakang. Ini semua hadis yang tidak sahih, sahih. Jadi itu saja, dan dia dari bangsa Arab, yakni bangsa Quraisy. Maksudnya pandai berbicara bahasa Arab. Cuma beliau disebut dalam riwayat yang lain, beliau tidak bisa mengucapkan kalimat ra. Huruf ra. Lidahnya tu susah nak menyebut kalimat ra. Apa sebut ra apa sebut sih? Apa? Kelat apa? Iyalah yang tu maksudnya susah nak menyebut kalimat ra. Itu saja. Yang lain boleh berbicara dalam bahasa Arab. Bahasa Jawi. Bahasa Jawa tak pandai lah, Pak. Baik, bila akan muncul? Yang pertama, apa dia? Ketika kezaliman bermaharajalela. Bila dunia ini penuh dengan kezaliman. Maksudnya kita ditindas, rakyatnya ditindas, susah hidup. Waktu itu akan keluar Al-Mahdi. Waktu itu manusia saling berbunuh-bunuhan. Dan ingat hadis kita yang kemarin, tanda kecil. Keringnya sungai Furat ataupun Yufrat, kan? Sungai Furat bahasa Arabnya. Sampai akan muncul gunung emas. Nah, manusia akan saling berbunuh-bunuhan untuk mendapatkan gunung emas tersebut. Nah, waktu itu Mahdi akan muncul. Dan akan munculnya dengan datangnya terjadinya banyak gempa bumi. Nah, ingat nih, yang pertama kezaliman, yang kedua keringnya sungai Furat, dan yang ketiga sebelum datang Al-Mahdi, dunia ini akan terjadi banyak gempa bumi. Sudah ke belum? Baik. Gempa yang mana khususnya? Nanti akan terjadi gempa di tanah Arab. Sudah ke belum? Tanah Arab khususnya Madinah. Sudah? Belum Bapak dengar terjadi gempa di Madinah. Tapi nanti Bapak akan dengar akan terjadi gempa di Madinah, maka waktu itu ingat Al-Mahdi sudah keluar. Maka hadisnya sebut, kalau Mahdi sudah keluar, maka kalian pergilah berbaiat kepadanya walaupun dalam keadaan merangkak. Merangkak. Baik. Satu lagi hadis yang sangat terkenal. Perebutan tahta 3 anak khalifah. Ada kan? Pernah dengar apa tidak? Hadisnya Ibnu Majah. 3 anak khalifah akan berperang dekat harta simpanan kalian. Kemudian harta itu tidak menjadi milik seorang pun. Kemudian akan muncul panji-panji hitam dari masyrik, yakni dari timur. Mereka akan memerangi kamu dengan peperangan yang tidak pernah dilakukan oleh satu kaum pun. Kemudian baginda menyebutkan sesuatu yang aku tidak hafal. Lalu baginda bersabda, jika kamu melihatnya, maka berbaiatlah kepadanya walaupun kamu merangkak di atas salju. Sesungguhnya dia Khalifatullah Al-Mahdi. Hadis Ibnu Majah. 3 anak khalifah akan bergaduh untuk dapatkan harta simpanan. Harta simpanan yang mana? Ka'bah. Jadi untuk berebut mendapatkan
Kaabah. Tidak seorang pun yang akan menang kecuali akan muncul Al-Mahdi. Baik, ini hadis yang sangat dhaif. Jadi ada yang kata, oh tunggu Raja Salman meninggal. Kan? Ada. Hadis dhaif, tak bisa antum merujuk kepada peristiwa itu. Wallahu a'lam. Jelas? Maka memang Al-Mahdi ni berat. Kita nak pastikan hadis sahih yang tak sahih ni memang susah. Memang susah. Baik, ada pertanyaan sampai di sini? Berarti nanti Indonesia dengan Malaysia tu gimana keadaannya? Baik. Nanti Dajjal ke Indonesia atau ke Malaysia? apa Dajjal apa? Dajjal. Dajjal akan mendatangi seluruh negara yang ada di dunia ini. Illa dua tempat. Wa Mekah wa Taibah. Mekah dan Taibah. Apa Taibah? Tanah yang diberkahi, tanah yang baik, yakni Madinah. Mekah, Madinah, Dajjal tak bisa masuk. Maksud tak bisa masuk ini kerana apa? Allah menjaga kesucian dua tempat tersebut. Sebab Kaabah, kenapa? Kaabah berada di Mekah, rumah Allah. Maka Allah tidak mau mengotori rumah Allah. Maka Dajjal tak bisa masuk. Kenapa Madinah tak bisa masuk? Sebab di bawah tanah Madinah ada jasad orang yang paling mulia, yakni makam Nabi SAW. Jasad Nabi ada di bumi Madinah. Maka tidak mahu Dajjal memijak di bumi di mana Nabi ada di bawahnya. Faham tak? Kemuliaan Madinah. Dua tempat ni. Semua tempat yang ada, Bapak sebut semua negara, Dajjal pasti datang. Pasti. Cara kita membayar gimana? Imam Mahdi kan ongkosnya mahal. Maka Nabi sebut, kalau kau mampu, maka saya katakan tadi ni, kalau zaman sekarang mudah. Orang boleh live di Mekah, betul? Oh ni Imam Mahdi dah muncul, ni dia. Nak live, dia boleh rakam, boleh. Tapi ingat, hadis kita belajar kemarin, teknologi habis. Tidak ada lagi teknologi di masa Al-Mahdi. Nah, gimana caranya? Anda tunggu berita. Macam mana zaman dulu, berbulan-bulan, mungkin dah 2 bulan sebelumnya dah muncul di Mekah, kita berita sampai ke Indonesia setelah 3 bulan. Nah, tunggulah. Kalau dapat boleh berangkat, maka berangkat pergi ke Mekah. Kalau tak mampu, cukup kita berdoa, ya Allah izinkan aku masuk dalam tentera Al-Mahdi. Tapi tak semudah itu anda nak masuk tentera Al-Mahdi. Ya, latihan. Tak cukup dengan latihan. Tahu tentera Al-Mahdi siapa? Sebaik-baik tentera. Apa maksud sebaik-baik tentera? Satu cirinya, penghafal Quran semua. Ada ciri ni kita ada? Oh jauh kita ni kan. Juz amma pun belum hafal tentu kita hafal ni. Kan? Belum tentu ni. Ciri pertama gagal. Yang kedua, tak pernah tentera Al-Mahdi tinggalkan solat tahajud. Tak pernah. Boleh bayang? Maksudnya apa? Solat fardu wajib dikerjakan, tapi mereka solat tahajud tak pernah tinggalkan. Nah, 2. Yang ketiga, apa lagi? Puasa sunnah tak pernah tinggal. Ni mungkin ada yang boleh, ada yang belum mampu. Kan? Boleh bayang, ini tentera Al-Mahdi, sebaik-baik tentera. Sebagaimana masih ingat kisah Imam Al-Fatih. Kenal? Raja Muhammad Al-Fatih. Ketika milih tentera Al-Fatih sebelum mendapatkan Konstantinopel. Kan kisahnya. Al-Fatih nanya ni. Nak milih tenteranya, dia kata, siapa yang di sini yang jaga solat 5 waktu, duduk. Maka ramai yang duduk semua kan. Siapa yang tak pernah tinggal solat puasa sunnah, kan? Duduk. Maka semua tak pernah tinggal, semua duduk ni. Kan?
Saudara, siapa yang tidak pernah tinggalkan solat tahajud? Ya, hanya imam siapa? Muhammad Al-Fatih yang berdiri. Semua dari kecil sampai dewasa tak pernah tinggalkan solat tahajud. Allah, kita baru sekarang, baru malam tadi mulanya. Maka saya sering sampaikan, maaf. Maka saya sering sampaikan, Rabiatul Adawiyah. Tahu kan Rabiatul Adawiyah? Siapa Rabiatul Adawiyah? Wali di kalangan wanita, wali Allah, Rabiatul Adawiyah. Belajar sirahnya, belajar riwayatnya. Beliau ini dulunya penuang di bar, apa, kelab malam. Bukan waiters, yang iyalah betul waiters, tapi tugasnya menuangkan hammer sambil melayani laki-laki. Apa sebutnya? Bartender. Bartender lah, boleh lah gitu kan. Jadi ketika bertaubat, diberi hidayah Allah, beliau tinggalkan semua itu, bertaubat, dan cintanya melebihi segala cinta hanya kepada Allah. Tidak ada yang lebih tinggi daripada itu. Sampai ada orang nak masuk Minang, sahabat Nabi yang nak masuk Minang, nak menikahi siapa? Rabiatul Adawiyah, ditolak. Kenapa? Dia kata, aku tak bisa membahagi cinta aku dengan makhluk. Cinta aku hanya kepada Allah. Baik, riwayat yang sahih. Apa katanya? Setiap malam Rabiatul Adawiyah solat tahajud 100 rakaat. Bukan bulan Ramadan sahaja kan? Setiap malam tahajudnya Rabiatul Adawiyah 100 rakaat. Kita 100 malam tak ada 1 rakaat pun. Boleh faham? Rabiatul Adawiyah setiap malam 100 rakaat. Kita 100 malam. Ni jauh iman kita, maka turun naik. Maka ingat ni, itu yang membahayakan. Maka saya kata hati-hati Dajjal. Kalau bapa lepas Dajjal, ibu lepas Dajjal, itu dah anda akan aman setelahnya. Boleh faham? Apapun masalah yang timbul, tanda-tanda kiamat yang besar sesudah itu dah aman. Kalau Dajjal tak lepas, habis. Rugi dunia, rugi akhirat. Walaupun kita mati di tangan Ya'juj Ma'juj pun, matinya tetap husnul khatimah. Matinya tetap mati syahid. Tapi kalau anda mati dalam berjumpa dengan Dajjal, bisa jadi husnul khatimah, bisa jadi su'ul khatimah. Kenapa saya kata su'ul khatimah? Kalau anda meyakini Dajjal itu Tuhan, walaupun anda berbohong, dalam hati masih yakin Allah, tapi depan Dajjal kerana ingin menyelamatkan nyawa, anda kata Dajjal itu Tuhan, maka tetap syirik selama-lamanya. Maka berat. Maka iman kita ni turun naik. Maka ciri Dajjal kan semua tahu. Apa ciri Dajjal? Matanya mata satu. Mata satu bukan di tengah, Pak. Satu matanya buta, sebelah kanan atau sebelah kiri? Al-Awar, matanya buta sebelah kanan atau kiri? Kanan kiri. Aduh. Nah, lebih kuat kanannya buta. Oh, kalau gitu gampang lah Ustaz. Siapa yang buta? Dajjal lah tu. Belum tentu. Terus di dahinya tertulis apa pula Zionis? Di dahinya tertulis kafara, ada huruf kafara, kafir ataupun kufur, kan? Baik, dua ciri ini kan semua tahu nih, hadis sahih. Jadi gampang untuk mengenali Dajjal. Tapi ingat saya kata nih, tapi orang yang iman seperti kita, termasuk saya nih, imannya turun naik. Sekarang naik nih, tinggi nih. Tunggu ujung Ramadan. Bagaimana imannya? Ya, Allah alam, kalau naik terus bagus kan? Iman kita yang turun naik ini, anda akan lihat Dajjal
sosok yang sempurna. Itu fitnahnya. Maksudnya apa? Tidak ada tak ada di dahinya kafarah. Nampak sosok yang perfect. Nah, akan nampak itu, betul. Akan nampak perfect, sempurna orang nih. Nah, hati-hati, itu fitnah. Maka selamatkan diri, Pak. Ya Allah, berat nih ajalnya. Berat. Baik, ada pertanyaan? Udah selesai? Ada pertanyaan? Iya, Bu. Kalau Ustaz baca itu kan ada hadis Doaif. Terus? Ini kan kalau bagi orang-orang hamba Allah yang punya ilmu agama mungkin dia bisa paham. Bagi orang yang tidak pernah mendapatkan ilmu agama, itu kan nggak susah, kemungkinan dia bisa pakai kemungkinan juga bisa dilakukan. Nah, terus? Kenapa alim ulama yang mulai dari mazhab itu dengan hadis doa ini tidak dihapus atau jangan dikeluarkan? Oke. Sebab hadis dhaif termasuk masih lagi masuk ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa jadi dhaif? Sebab sanadnya, riwayatnya, orang yang merawikan hadis itu mungkin ada yang tidak akhlaknya ada masalah. Mungkin orang ini ada yang kata dusta, makanya perawinya di situ jalur sanadnya itu lemah, maka jadi hadis lemah. Tetap itu ucapan Nabi SAW. Kalau terjadi maka langsung hadis dhaif itu. Contoh nih, peristiwa itu disebut hadisnya dhaif. Tapi peristiwa itu terjadi, maka langsung berubah jadi hadis sahih. Tapi kalau peristiwa itu tidak terjadi, maka langsung jadi hadis mungkar, hadis palsu. Maka tidak bisa kita buang. Paham? Hadis dhaif tetap disimpan dalam kitabnya, tapi disebutkan hadis dhaif. Lanjut Pak Hidayat. Bukannya sesuatu dengan hadis yang emosional itu kan dijaga. Iya, tetap dijaga supaya takutnya terjadi. Maksudnya benar sabdanya, maka bila benar langsung berubah jadi hadis sahih. Betul. Maka kita tak bisa nolak total. Nah, gitu Pak. Nah, tapi kalau hadis yang Bapak pun tahu itu hadis yang meramput, atau hadis yang meramput. Contoh, saya beri contoh. Nabi minum kopi. Nah, hadis betul atau benar? Nabi suka minum kopi. Maka minumlah kopi. Hadis sahih atau hadis palsu? Palsu. Sebab zaman Nabi tak ada kopi, Pak. Kopi itu datang di zaman tabi'in. Zaman sahabat pun belum ada. Di setelah zaman mereka baru ada kopi. Macam mana pula antum kata Nabi minum? Yang Nabi minum apa? Air rendaman kurma. Itu ada. Kan? Kurma sebelum tidur. Ini yang Bapak buat nih untuk puasa nih. Bapak buat nih untuk resepi untuk hidup sehat, segar selama berpuasa. Apa dia? Nabi sebelum tidur, baginda ambil kurma, dibuang bijinya dalam bilangan ganjil, dimasukkan dalam air, ditutup. Sebelum subuh baru minum. Air rendaman kurma. Ada minum apa tidak tadi? Nah, besok mula dah. Ambil bilangan ganjil 3 ke 5 ke 7 ke, dibuang bijinya, masukkan dalam air, kan, cawan, kan, tutup. Waktu sahur ni ba'da isya, ba'da isya Anda buat, terus minumnya sahur. Itu air yang rendaman kurma, itu yang Nabi buat sendiri. Nah, boleh kurma, boleh kismis. Tahu kismis? Kismis yang kecil-kecil loh. Jangan pula durian, masukkan tak bisa. Boleh faham dong? Tak ada kopi, maka otomatis hadisnya itu jadi hadis palsu. Sama juga siapa yang solat tarawih
dia nak tahu hadis palsu gimana Pak, ataupun hadis dhaif gimana tahu ni? Agak ya, sesuatu yang dapat balasan itu agak luar biasa. Contoh, antum buat amalan ini dapat pahala yang luar biasa, masuk akal. Tak masuk akal. Contoh, siapa yang solat tarawih malam pertama, fadilahnya sekian. Malam kedua, fadilahnya sekian. Hadis palsu. Palsu. Tidak ada Nabi berikan fadilah untuk setiap malam. Sampai malam 20. Kan? Padahal Nabi solatnya tarawih lah 8. Dari mana datang fadilahnya sampai malam ke-20? Kan? Nah, ini rekaan manusia. Nah, tapi kalau yang sahih, siapa yang solat sunat fajar 2 rakaat lebih baik dunia dan seisinya, itu benar. Kan? Itu benar. Maka tak logik, kan? Dia berikan sekian, disebut bilangan lagi. Ada bilangan. Dinaikkan derajat 144 kali, dinaikkan derajat 3000 kali. Tidak ada. Itu dah pasti bukan dari Nabi SAW. Nabi itu biasa sebut bilangan apa? 33, paling tinggi 100. Tak pernah Nabi sebut lebih daripada itu. Lebih daripada itu tidak ada, kecuali mungkin untuk fadilah kemuliaan Masjidil Haram, Masjid Al-Aqsa, Masjid Madinah, itu ada. Pahala siapa yang beribadah 100,000 kali. Terus ada yang 500 kali, ada yang 1000 kali. Itu ada. Yang lain tidak ada bilangan. Maka hati-hati, situ Bapak hati-hatinya. Nah, tapi untuk fadilah amal, untuk pribadi boleh. Untuk Bapak beri, ini fadilahnya besar, fadilah ni. Untuk amalan pribadi aku, boleh. Tapi tidak bisa menyuruh orang lain. Gitu Pak. Yang berjemaah yang 25 palsu atau asli? Pahalanya benar. Siapa yang solat berjamaah di masjid, itu dah hadis sahih. 25 kali ataupun 25 bahagian. Nabi sebut itu pasti sahih. Itu sahih. Itu pasti sahih. Nabi sebutkan kelebihan solat berjemaah. Faham dong? Baik, ada pertanyaan? Selesai. Tentang Mahdi, nanti kita sambung, belum selesai. Ada, Bu? Sudah ya? Sip? Terus untuk bulan Ramadan, ini sedikit perkongsian saya. Nabi menyuruh anda untuk memperbanyakkan 4 hal. 4 bacaan ini jangan pernah tinggalkan. Apa 4 hal? Yang pertama, Nabi sebut, perbanyakkan perbaharui imanmu. Sebut kalimat la ilaha illallah. Terus yang kedua, perbanyakkan istighfar. Astaghfirullah. Terus minta kepada Allah 2. Tidak dapat minta salah satunya. Harus minta 2. Apa dia? Nas'alukal jannah wa na'udzubika minan nar. Minta dimasukkan ke dalam syurga dan dijauhkan daripada neraka jahanam. Kenapa saya kata tak bisa salah satunya? Sebab orang yang minta, ya Allah masukkan aku ke dalam syurga, Bapak tak minta dijauhkan daripada neraka, bisa jadi anda masuk neraka dulu baru masuk syurga. Betul? Faham dong? Maka kerana itu Allah kata minta kedua-duanya, minta dimasukkan ke dalam syurga dan dijauhkan daripada neraka jahanam. Maka kalimatnya begini, asyhadu an la ilaha illallah wastaghfirullah as'alukal jannah wa na'udzubika minan nar. Ini hadis sahih. Ulang terus sepanjang Ramadan. Mudah-mudahan bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.